Hello guys, welcome back BBK YouTube Media. Nabonchauvin kahin lemkit uve. Tunin jong kichat umtah le gimneitah thilha thusim khat hi ana seikhom u hitin, ana ngaikhom kit u hite. Nadam cheh u nam? Kei jong Pathen jalin kadam jinge. Chuteng le hiche channel a hi amasapen nahile channel kithopinan like, share, subscribe jong eina bolpeh in. Tun thudang tampi seitalouvin thusim chu ana pan tau hite. Masang lai hin kho khat ana umin, hiche kho a chun nungah melhoi tah khat hi aumin ahi. Hiche nungah nu chu adongmapa toh hin akilungset lhonin akingai lheh lhon jinge. Nungah nu hin gollhangpa hi lungsetna dihtah chu achan hintin, gollhangpa vang hin lungset dihtah chu ana chan lou ahi. Akingaipi in akilungset lhonin, hinlah gollhangpa hin midang toh hin akop ana hin ahi. Ahile hiche nungah nu hin ahephapon, ama jong chun eilungset dihtah hinante atin, ama jong chu mongtah chun ana umin ahi. Ahinla phat hi hung che, hung che in, hiche nungah nu jong chun, gollhangpa chun hiche nungah nu chu ahin donbeh tapon, ahile nungah nu hin phone jong hi abol jin, akol ji le abang le hin aphone athapeh in, abang le aphone hi alahpeh ji pon. Hitichun aum um jingin, ahile nungah nu jong hi alungdong lheh jing tan ahi. Ahile phat hi hung che, hung che kit in, hiche nungah nu le gollhangpa hi ahung kimuto kit tan, ahinlah gollhangpa chun hiche mun danga kache le phone ho hi kamoh lah theilou, chuteng le natonga kache hin kanatohna hi phone ho hi natoh pehna hi kikhoi thei jilou hi atin, nungah nu chu aseipeh tan, ahile nungah nu chu alunghan lheh vanga chun hiche gollhangpa chu alungset tahtah ahi jeh chun angaidam kit in, amani jong hitichun atila banga chun akingai lhonin akilungset kit lhon tan, amani jong akivop kit lhon tan ahi. Ahile phat hi hung che kit in, hiche nungah nu le gollhangpa jong hi ahung kimuto kit lhon tapon, gollhangpa hi aumdan chu nungah dang koma um ji ahin, hiche nungah nu koma hi mun danga natonga kache ahi ati ji ahi. Hinlah hiche nungah nu hin ana hedoh pon, aman jong mun danga na gatong ji a chu agel ahin, hinlah agel bang chu ana hipon, gollhangpa chu mun dang che natong hilouva, nungah dang toh hin kilungsetna hiche nungah nu jong chu akop ana hin ahi. Hiche nungah nu hin gollhangpa hi lungset kiti jongle alungset mong mong jing, angai mong mong jing ahitan. Hiche gollhangpa hin time pass a dinga ana jol ana kideipi ahi chu nungah nun hetlou jeh chun, hiche nungah nu chun phat chomkhat hi amu lou jongle mong theilou, adammo banga um jing ji ahi. Ahinlah gollhangpa hin ahetpeh pon, gollhangpa chun anopsahna ding bou akivet in, nungah ho hi ajat jat hitia chu ana jol a, ana kideipi, ana kingaipi ji a, anung teng adon ji lou ahi. Ahile hiche nungah nu jong chun gollhangpa chu phone call hi abol kit tan ahile, phone chu ring ache ache jingin, hinlah gollhangpa chun phone chu ala kit tapoi. Hiche phone alah lou phat chun nungah nu alungdong lheh jingin, hinlah hiche gollhangpan ana sei khat chu ahin geldoh kit in, natonga hi um hinte atin, ama le ama chu akilhamon kit tan, anatoh pet ahi jeh a hi phone alah lou hinte atin, ama le ama chu akilungmon kit tan ahi. Phat hi hung che, hung che in ahile, hiche nungah nu jong hin gollhangpa houdohna ding phone hi abol, abol jing le ajo jona chun phone chu switch off ahung hitan ahi. A phone switch off hi phat chun alona jeh hetapon, phone a call thei la hilou, chuteng le gaholdoh thei jong ahi talou jeh chun ama jong alungkham lheh in, hinlah alona jeh ahetapon ahi. Nungah nu jong hin hitia gollhangpa chu ahoudoh theilou lou jeng phat na chun ama jong hi ipi hile ei jong a in lang uva kiphan tin, gakive le le phante atin, nungah nu jong hi gollhangpa hol dinga hin ahung vahdoh tan ahi. Ahile nungah nu jong chun gollhangpa hi ahol in, hinlah amu pon, a inkote adong in ahile, a inkote jong chun khola che ahin ana sei uvin ahi. Hiche gollhangpa hi khola hi che ahin, akhol chena a hi nungah khat toh hin kilungset kingai lhon ahi. Hiche gollhangpa chun akingaipi nu koma chu um ji dan ahin, hinlah nungah nu chun ahet lou ahi. Ajeh chu hiche gollhangpa chun natonga kache ji ahi atia aseipeh jeh a chu nungah nu jong chun natonga hi ahet ahin, hinlah ama jong chun angai behseh, alungset behseh jeh chun angai val jeng tan ahile, alim amel hi amu nom val jeng tan, phone hi acall kit in ahile, aphone chu switch off akiti kit in ahile, nungah nu jong alungjing lheh jengin, hinlah alona ji chu ahe dih pon ahi. Ahile nikhat hi nungah nu jong hi bazar kai ding ahin, abazar lang uva hin ache tan ahi. Bazar a ache in, bazar a chun avah lele in ahile, hiche alungset pen pa, angai pen pa, phone a abol bol jing pa, alim amel ana mu nom pa chu nungah khat toh hin ahung kilhon hi amu tan ahile, hiche nungah nu jong chun ga hou ding atin, aga kou got na ahile, akipah lamin ajou le, hiche adongma dang khat jong ana hi khante atin, ama jong chu thipbeh ahin kihetsah lou ahin, anung hon chu ajui tan ahi. Ajui jui tan ahile, hotel mun thupi tah khat na hin ajui lut in, amani jong chu ache hon in cha adon hon in, ahile nungah nu jong chun guhthim cha chun alut in, mun khat chun thipbeh chan atou in, akihou hon chu angai a ahile, dongma cha kihou, chuteng le akingai ho kihou ahi ti chu ahetdoh phat chun, ama jong chu alungna behseh jengin, bazar jong kai talouvin, hiche gollhang pa chu kihetsah talou a chun, amitlhi hi akitheh in, lungna tah a chun in lang a hin ahung kile kit tan ahi. In lang a ahung kile in, in a hi ahung lhun lhun a chun, ama jong chun hiche gollhang pa chu agel gel a ahile, ama chun alunggel chun apo jou tapon, ajeh chu lungset dihtah, chuteng le ngailutna sangpen ana chan ahi jeh chun, midang toh akidei akingai chu ahet chu alunggel hin apo jou tapon, angol bang khun alhuh in, insunga chun phat chomkhat jou hin ahung limdoh in ahile, hiche nungah nu chun, kei dingin hiche gollhang pa kachan lou sangin, kachan lou a kahin sangin thi joh ding kanom e, atin, nungah nu hi akigel lha tan ahi. Alungna val jeng ahin, amitlhi jong alongin, akap in, alunggel kikhon mong mong phat na chun, khao khat hi akichoi in, akhopam uva lampam khat na chun thinga akikhai lih tan ahi. Ahile phat ahung che, ahung che in, hiche nungah nu akikhai lih nu lha chu ahung lang pan tan ahi. Hiche gollhang pa chu jan khat hi alupna ahin, a eng eng hin abol tan, alhagao chu ache in, imu thei ahin alha tapon, abang le alim chu akimusah in, alupna pon kah ho po chun alut in, ajel ji in, imu thei lou a chun, genthei tah chun hiche gollhang pa chu ahah khovah tan ahi. Ahile phat ahung che, ahung che kit in, hiche gollhang pa chu lou kon ding ahin ache tan ahi. Alou konna lang lampi a chun hiche adongma nu akikhai lih nu lhagao chun achena jouse chun ajui in, ui le lut jeng, akom lah avet le ima la umlou. Hiti chun gimtah a chun ama chu kichat tah a chun lou lang ajon tan ahi. Kichatna in lang kile jeng ding chu la pasal pipi atin, kipasal sah tah a chun lou lang chu ajon tai. Lou hi alhung tan, lou a hin na atong in ahile, alou gal lang a chun mi kap gin hi aja tan. Mi chu akap akap jeng in, hinlah hiche gollhang pa chun aga gal kou ji jongle ahin le hou ji pon, mi khat chu akap akap jeng in numei khat kap gin hi aja nilhum jeng in ahi. Ahile gollhang pa hin alou natoh chu toh chai lel themkhat um ahi jeh chun, ga jo pai ding atin ama chun hiche lai alou lhona chu alho chai jeng a ahile, nilhah lang jan hi ahung hi tan ahi. Ama hi in lang jon ding ahin, lou a pat a chun ahung kipat tan ahile, phone light hi akidet ahin, hiche a phone light chu iti a on vang a chun phone light chu avah thei tapon. Ahile ama alungdong behseh jeng in, a phone chu switch off abol in, a on kit na ahile, a phone chu ahung vah in, tila a phone flash white color chu chijan a chun red color hi ahung hi tan ahi. Ama jong chu akicha cheh cheh jeng tan, abang le lampi kipalna ding bihil hil a jong chun akipal in, aumdan chu nungah nu chun, akikhai lih nu chun akeng ho adopeh ji, chuteng le alui lhuh ji dan ahin ahi. Gollhang pa hi agim lheh jeng tan. Ama chu kipasal sah lheh vang a chun akipasal sah jou tapon, in lang hi thi jam hin ahung jam tan ahi. Ahung jam a le abang le akisep lhu in, abang le lamsah lamlhang aboh in, chun genthei tah chun in chu ana changsal in ahung lhailut tan ahi. Hiti chun genthei tah chun gollhangpa chu hin nopna beihel chun ahing tai. Ahile phat ahung che hung che in gollhangpa chu hiche nungah nu kikhailih nu chun abol gim val jeh chun angol doh gu jeng tan ahi. Aumdan hi nungah nu hin hibanga ana lungsetna ngailutna, thi chan geiya dinga ana lungsetna, ahinlah gollhangpan dongma dang toh akop ma tia chu nungah nu lungna tah kikhailih ahi jeh a chu ama chun alhah a chu nasatah a abol gim ahi. Hile gollhangpa jong hi mingol ho bang khun nang chet chun hin um jeng tan ahile, khohelou hin phat sot tah tah alum jin, tia aduhdah lou phat na chun ahile khosung miho khat na hin a in langa hin ahin pui tan, anu le apa koma hin, ahi hi ka loipa hi phate jen lou uva ahile mi suh ponte, anat hi adih thei poi atin. Ahile doctor ho koma apui leu, doctor ho hin anatna hi mandoh pouvin, nilhah a hin in ahin pui uvin alupna chun jan sot nunga hin ahung kipat doh in, ha nui hin ahung nui in, chujou phat chun chomkhat jou a chun hahkah hin ahung kap kit in, hiche phat chun anu le apa chun hiche thilha bol hinte atin. Aloipa koma chun thempu aga kousah in, thempupa chun taona amangin phu hi asap khum in ahile, hiche lhagao, akikhailih nu lhagao chun ahin kimusah tan, ipi dinga hitia hi nabol ham, ajeh in eiseipeh un atin, thempupa chun adong tan ahile, hiche nungah nu jong chun aman eibolna bang banga ken jong kabol ahi, kakilungset lhon in, kakingai lhon in ahile, ama hin in thi chan a dinga lungset kichan a, ama beiya hung kihing jou lou a, hinlah aman kalungsetna hepha lou a, dongma dang eineisan a, hou jong eihou lou, tia eidalhah lele jeng phat na hi kei kalung ana behseh a, kana kikhailih ahin, hijeh a chu kalhah a tia kabol ahi atin, ahi, katha ding ahi atin, asei tan ahile, hiche thempupa chun hiche akikhailih nu lhagao koma chun, natha thei lou ding ahi, ken phatechan seipeh nange, tua pat na midang ho ahin bol kit louna dingin phaten seipeh in, keima chunga abol jong aphaseh ne atin, hiche akikhailih nu lhagao chun thempupa koma chun ataovin ngehna anei tan ahi. A thempupan jong, henge, phatechan ken seipeh nange, nang tua konin dalhah in lang suboi tahih in atin, thempupa chun anodoh tan ahi. Hitichun thusim mong chu ahung kichai tan ahi. Hiche lai thusim a gahetdoh thei chu ahile, nungah gollhang kilungset ho jong time pass maimai a kigel to lou ding, ajeh chu khat in lungsetna dihtah thi chan geiya eilungset jong hithei ahi ti jong chu gahetdoh thei ahi. Ikilungset, ikingaina na le thi chan a dinga pangel ding hi iga mu thei uvin ahi. Golte ho, tun lha thusim isei u chu hichan chu hintin, aban tengle next video a nakimuto kit tau hite. I umna cheh un damsel u hitin, mangpha tau hite.